Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутском валтӥсез бордысен. Тудву азьын Удмуртиын дасьлыко режим ялэмын. Элькун тӧроен кутэм ужкагазын вань министерствоосъя но ведомствоосъя косонъёс пусъемын. Шаерамы лентае куртчиськон сизьым учыр пусъемын. Кыӵе утиськон амалъёсты уже кутыны луэ та нуналъёсы? Ижкарын нырысетӥез эко-квест ортчиз. Сое радъясьёс огшоры субботникез тунсыко ӵошатсконлы пӧрмытӥзы. Нош мукетыз ужрад «Мынам Удмуртилэн кичӧлтэмез» улсын ортчиз. «Шудон корка» программа покчиосты эстрада кизилиосты гала-концертэн огазеяз. Тудву азьын Удмуртиын дасьлыко режим ялэмын. Элькун тӧроен кутэм ужкагазын вань министерствоосъя но ведомствоосъя косонъёс пусъемын. Ваньмыз со бадӟым вулэсь утиськонэн но сюрес учыръёсты алонэн герӟаськемын. Озьы транспортъя но сюрес возёсъя министерстволы выжъёсты чакласа возьыны косэмын. Нош инкуазья министерстволы шуръёсты эскерыны. Ӧнерчиос чакламъя, тудву та арня шорын кутскоз. Ву ог 60 гуртъёсын улӥсьёслы шугъяськон вайыны быгатоз. Тудвуя югдур шугъяськытоз, куазь шуныт но зоро возиськиз ке, пусъё ӧнерчиос. Нош синоптикъёслэн ивортэмзыя, шаерамы лымыен ӵош вуэм кезьыт циклон арня шорозь улоз. Вирнуналэ ини шуныт кариськоз. Нош удмурт арняе пятницае термометръёс 12 градус возьматозы. Куазез эскерисьёс оскытӥзы: кык нунал талэсь азьвыл Москваетӥ ортчем сильтӧл Ижкарозь уз вуы. Но шугъяськытӥсь туннэ учыр пусъемын Балезиноын. Татын улӥсь 8,5 сюрс адями газтэк кылиз. Туннэ посёлокын музъем улысь газ гумы пасяськиз. Нырысь чакламъёсъя, сое изъян-тӥзы йӧстыл юбо пуктыны музъемез гудыкузы. Вӧсь луэмъёс, сӧсырмемъёс ӧвӧл. Та дыре тупатон ужъёс мыно. 22 часозь ваньзэ йылпумъяса, Балезино посёлокын улӥсьёслы газ сётэмын луыны кулэ, гожтэмын МЧС-лэн ивортоназ. Шаерамы лентае куртчиськон сизьым учыр пусъемын. Быдэн одӥген Шаркан но Вотка ёросъёсын. Кылем витез учыръёс Ижкарын. Эмчиос пусъё: прививка пуктон вакыт ортчемын. Нырысетӥез вакцинаез сӥзьыл пуктоно вал, кыкетӥзэ тулыс. Прививка басьтымтэ муртъёслы одно сак эскериськоно луоз. Ӧнерчиослэн чакламъёссыя, лемтэйёс тужгес но трос луозы лымы быдэсак шунам но шуныт кариськем бере. Туннэ лемтэйёслэсь утиськон амалъёс пӧлын сад-бакчаын хими суретэз пазян. Но дыр трос ӧвӧл ни, ӧнерчиос пусъё: та ужез оштолэзь пумозь быдэстоно. Соос ик валэкто: пазям сурет 45 нунал пала юрттоз. Бӧрысь та ужез выльысь быдэстоно луоз. Йӧллы дунъёс усизы. Нош шаерысьтымы гурт возёсъёс скал уллёоссэс умоятон ужзэс уг дугдыто. Вавож ёросын ӟеч выжы уськытон удысын тыршись ӧнерчиос люкаськылӥзы. Ӧнерчиослэн ужзы но, ужан тӥрлыксы шоры учкыса, выльысь шӧдоно. Макем ӝог пӧртэм удысъёсы выль амалъёс но технологиос пыӵало. Кин ке, оло, уз но оскы, но ваньмыз та ортче гуртысь пудо вордон гидын. Микроскоп туала вакытэ осеменаторлэн нырысетӥ юрттӥсез. Шаерысьтымы куд-ог возёсъёс кидысъёс чылкак Америкаысь ваё. Озьы 70 процент палэ скалъёсы кунян ваёно луо, ӵапак искусственной амалэз уже кутыса. Вожвылъяськонэ ёросысь 16 ӧнерчиос пыриськизы. Общение, во-первых. А во-вторых, это повторение. Мар тодӥськод, мар быгатӥськод, сое сётэ вот. Выложить карыны, а мар со уг тодӥськы. Кышкаськоды-а таӵе конкурсъёслэсь? Очень. Туж, туж кышкасько, туж, туж. Не то что кышкасько, а волноваться кариськод пыр ик. Ӧнерчиос лабораториын, скал вӧзын ужаны быгатэмзэс возьматӥзы, теориез тодэмзэс но ваньзэ журналэ гожъяны луонлыкъёссэс шараязы. Вожвылъяськисьёсты дунъяз жюри. Конкурс ортчем инты «Колос» возёс сярысь ке, татын ӟеч выжы уськытон бордын трос но азинлыко ужало. Специалистъёс, можно шуыны, высокого класса, потому что соос милям татын на самом почётном месте осеменатор является. Соослэсь ужзэс кызьы ке но быдэстыны, умойгес карыны турттӥськом. Ӟеч скал уллё люкан, тросгес кунян басьтон понна ялан дышетскыны, утчаськыны кулэ, шуо ӧнерчиос. Ӵошатскон сярысь ке, азьланьын элькун конкурс. Со ортчоз куартолэзьлэн пумаз Грах ёросысь «Родина» возёсын. Юлия Александрова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мукет ивортонъёсмы. Кулэтэм СМС-ивортонъёс вуо ке, вазиськоно антимонопольной службае. Та ведомствоын валэктӥзы: пӧртэм рекламаен ивортон адями соглаш луэмез бӧрсьы гинэ вуыны быгатэ. Нош со понна адями но реклама келясь куспын нимаз ужкагаз гожтэмын луыны кулэ. Та радлык тӥямын ке, телефон кузё антимонопольной службае вазиськыны быгатэ. Со понна телефонэ келям ивортонэн скриншот яке туспуктэм лэсьтоно но куриськон заявление гожтоно. Службаын валэктӥзы: СМС келясьёсты, соосын ӵош мобильной герӟетъя операторъёсты кыл кутон улэ кыскон учыръёс ӧжыт ӧвӧл. Удмуртиын 100 пала поисковикъёс Ленинград улосэ Быдӟым Атыкай ожмаськон бервылъёсы мынӥзы. Соос пӧлын туэ трос выль ёзчиоссы. Вот это вы скажете? Студентъёслэн отрядъёссы президентлэн грантэз чотын кылдытэмын. Ож бусы бервылъёсы потэмзылэсь азьло соос буре ваён вахтаез усьтон ужрадэ пыриськизы. Шаерысь лыдӟиськонниос быдэс Россиысь библиотекаос сямен ик «Библионочь» акцие пыриськизы. Нырысьсэ ужрад 2012-тӥ арын ортчиз. Со дырысен акцие пыриськисьёслэн лыдзы йылэ гинэ. Тунсыкъяськисьёс пӧлын тросгес егитъёс но пиналъёс. Чапак соос тросэн люкаськизы Ижысь нылпиослэн элькун лыдӟиськонниязы. Фиона, что ты здесь делаешь? Я запретила тебе появляться в королевстве. Библиотека пӧртэм арлыдо нылпиослы но егитъёслы тунсыко программаос дасям. Котькудӥз лыктэм мурт сюлэмызъя уж шедьтӥз. Кин ке лыктэм тунсыко адямиен пумиськонэ, кин ке мастер-классъёсы пыриськон понна, кин ке выжыкыл учкыны. Милям библиотека та акцие пыриське куатетӥ арзэ ни, и милям статистика арысен аре будэ, малы ке шуоно, та акция среди молодёжи туж популярной уже луиз, ваньмыз тодо. Та аръёс ӵоже ужрадлэн данэз егит лыдӟисьёс пӧлын зэмзэ но будӥз. Нырысь аръёсаз ог 100-озь адями пыриське ке вал акцилэн ужаз, туэ 500-лэсь трос нылъёс но пиос вуылӥзы библиотекае. Нош Гриша Мерзляков кемалась эшъяськиз ни лыдӟиськонниен. Валь арын со тужгес трос лыдӟиськись пияш нимен пусъемын вал. Али дыр сокем трос уг сюры ни книга сьӧрын пукыны, шуэ Гриша, но библиотекае арняяз кык пол одно пыра. Куинетӥ ползэ лыктӥсько ни Библионоче. Каждый раз ветлыкум, мынам яра татын мар ке но, всяк разные, то пуныен встреча каро, вот али лягушкаосын тоже встреча вал. Всякими известными личностями тоже, вот с писателями. Туэ ужрад ортчиз «Магия книги» ним улсын. Быдэс нунал ӵоже ӝыт 10 часозь лыдӟисьёсызлы библиотекаос усьтэмын вал. Борис Петров, Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Брангуртысь катанчи шаерысьтымы будӥсь артистъёс понна усьтӥськылӥз. Нылпиослэн но егитъёслэн театр коллективъёссы «Артэ» нимам элькун фестивале люкаськылӥзы. Ужрадлы ньыль ар талэсь азьло кичӧлтонэн но кутскон сётӥз «Брангурт песянайёс» коллективен кивалтӥсь Ольга Туктарева. Удмуртлыкез ӝутон понна нылпиослы сётыны луонлык адӟытыны асьсэдыз театральной коллективъёслы, кудъёсыз уг быгато профессиональной сцена вылын асьсэдыз адӟытыны. Арысь аре коллективъёс луо, адямиослэн мылкыдзы вань, нылпиос шумпотыса лыкто, малы ке шуоно, Брангурт бабушъёс шоры но учкыны, асьсэдыз но адӟытыны. Таяз арын пыриськизы 15 коллективъёс, туж золэсь, арысь аре быгатонлыксы будэ. Фестивалез дунъясьёсты паймытӥзы нылпиослэн вольыт но рос-прос удмурт кылын вераськыны быгатэмзы, асьсэдыз сцена вылын воземзы. Тужгес но висъяськизы кузёос, Брангуртысь пинал артистъёс. Ольга Туктаревалэн кивалтэмез улсын соос Богдан Анфиногеновлэн кылбуръёсызъя постановка возьматӥзы. Ужзы фестивальлэн гран-приеныз пусъемын. Нош мукетыз тунсыко ужрад «Мынам Удмуртиелы» кичӧлтэмез улсын ортчиз. «Шудон корка» программалэн авторез Ольга Ардашева тужгес но усто покчиосты огазеяз. Нылпиос бадӟымъёс кырӟало, покчиос экто гала-концертэ пыриськизы. Огшоры концерт ӧй вал, пиналъёс вожвылъяськизы. Асьсэды возьматӥзы «Шудон корка» программаын эктонъя конкурсын вормем 17 нылпи садъёс. Устоосыз пӧлысь эшшо но устозэ коллективез быръыны жюрилы капчи ӧй вал. Котькуд нылпи сад рос-прос дасяськем: бадӟымъёс кырӟало, покчиос экто ужрадлы. Ижкар, Глазов, Кез, Эгра, Шаркан но мукет ёросъёсысь 17 нылпи садъёс возьматӥзы эктонъя устолыксэс. Покчиосын ӵош капчи мылкыд басьтӥзы концерт учкыны лыктэм анай-атайёссы но. Туж умой, шулдыр, пиналъёс чебер экто, кырӟало. Милемлы кельше. Мынам татын внучкае выступать каре. Сое адӟыны лыктӥмы. Кельше? Кельше, туж кадь, туж кадь быгатӥз. Та ужрад туж кельше милемлы. Ми нырыськытӥсь татчы лыктӥм. Пиналъёс ог-огзы шоры учко, кин умойгес, кин аламагес эктэ. Азьланяз мед азинскымон, умой но трос-трос тыршыса мед дасяськозы мукет ужрадъёслы шуыса. Эктӥсьёссы понна сюлмаськизы кырӟасьёс но. Угось ваньзы соос вачасын нырысьсэ пумиськизы сцена вылын гинэ. Нош дасяськон ужъёс мынӥзы интернет пыр. Мон таӵе, кыӵе туннэ тулкымъясько, ведь мон ноку но сыӵе ӧй кышка. Туннэ тани вот прям курдаса мон кырӟай, малы ке шуоно соос мыным но эктон пуктӥзы, и мон со толон-валян сое дышетса, дышетса улӥ, и туж кышкай вунэто шуса эктонме. А нылпиос вообще туннэ сыӵе, кызьы шуо, мимимишный концерт, ведь туннэ ваньзы сыӵе пичиесь, чебересь, муспотонэсь и туж-туж тыршисесь. Покчиослы зэмос праздник радъяз «Шудон корка» программалэн авторез Ольга Ардашева. Али ӧвӧл на эшшо, йылпумъянэз ӧвӧл на. Мон ачим но уг тодӥськы, кин нырысетӥ инты басьтӥз. Сыӵе интрига. Но одӥг нылпи сад но дополнительный кузьымтэк уз кошкы. Ваньзэсты, ваньзэсты жюри пусъёз. Но жюрилы тоже туж секыт туннэ. Малы ке шуоно, пиналъёс туж сюлмо эктӥзы. Мыным аслам но сюлэмам пыриз, кельшиз. Дунъясьёслы зэмзэ но капчи ӧй вал тужгес устозэ быръыны. Пиналъёслэсь эктэмзэс сяна, лыдэ басьтоно вал костюмъёссэс, сцена вылын асьсэзыз возьыны быгатэмзэс. Вылӥ балл басьтӥзы Шаркан ёросысь Быги гуртысь усточиос. Но синпель кузьымъёсын бертӥз котькуд нылпи сад. Эктонъя вожвылъяськон радъяськоз вуоно арын но. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн ужъёсыз сярысь азьланьтыса. «Кто мы» цикл бордын ужась ужъюлтошъёсмы тулась Вормонэн бертӥзы. Отын «Современник на экране» фестиваль ортчиз. Оглом фестивале 138 ужъёс ыстэмын вал. Вожвылъяськон куать номинациосъя мынӥз. «Обнимая жизнь» фильм «Рука помощи» номинациын спецприз басьтӥз. Со бордын ужазы Лена Слесарева, Анатолий Добряков, Юрий Егоров, Илья Дерендяев но Юрий Шкляев. Фильмын валтӥсь герой Владимир Каманцев пыр Удмуртиысь следж-хоккеистъёс сярысь вераськон мынэ. Ижкарын нырысетӥез экоквест ортчиз. Сое радъясьёс огшоры субботникез тунсыко ӵошатсконлы пӧрмытӥзы. Утялтӥськизы Ворошилов ульча палась пужым нюлэскын. Это для стекла. Вы туда складываете стекло, но не полный мешок. Вы не утащите. Складываете немножко и несёте до точки. Взвешиваете, выворачиваете и обратно несёте. Понятно, да? Чтоб не... Пичи валэктонъёс бере утялтӥськонэ пыриськисьёс матысь нюлэскы дырто. Вазенгес соос командаосы люкиськизы, асьсэлы ним-малпазы пакетъёс кутыса уж борды кутскизы. Озьы инкуазь сярысь сюлмаськон тунсыко ӵошатсконлы пӧрмиз. Азьло ик асьмеос чылкытэз мед яратом. Вот ми буквально алигес Сочиысь бертӥм. Ну, кыӵе отын чылкыт, ваньмыз сяськаяське ини. И мынам вот, например, потэ, чтобы милям Ижкарамы тоже сыӵе ик чебер но чылкыт мед луысал. Мар со понна кулэ кадь? Ну вот асьмелы потыны кулэ, кин мажес басьтоз, кин лопата басьтоз, кин перчатки дӥсялоз, и октом, калтом. Озьы шудонэ пыриськисьёс азе трос мукет но ужпумъёс пуктэмын вал. Жагез бичам сяна, соос туспуктэмъёс лэсьтӥзы, мадиськонъёсты сэрттӥзы-пертчизы. Озьы 2 час куспын быдэс нюлэсэз утялтӥзы. Пияла но пластик нимаз бичамын. Это не обычный субботник, как везде проводят. То есть мы внедряем новый способ, как можно собирать мусор в командном виде, получается. Да плюс ко всему ещё и подарки получат все участники у нас. Та только нырысетӥ субботник, потому что только-только долама кошкиз асьмелэн, соин мон малпасько, та только кутскем ужрад, со кыстӥськоз маёзь. Кызьы жуг-жагез сэре кельтоды-а тэле, яке поттозы-а сое азьланяз? Сое поттозы ваньзэ, ваньзэ люкамын луоз, туннэ ведь быдэс городын субботник, ваньзэ мешокъёсын дасямын, а сое уже город сэре, уже именно коммунальный ужасьёс сое потталозы. Субботникъёс Ижын озьы ик ортчозы на 28-тӥ оштолэзе но 18-тӥ куартолэзе. Та нюлэсэ но волонтёръёс берытскозы на, лымы быдэсак шуназ ке, вылез жаг потоз. Бӧрысьгес та инты «Комфортная городская среда» программа чотын тодманы луонтэм воштӥськоз. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.